Парадлы котьку сямен ик мылкыд сётоз оркестр. Со вань расчётъёс мынон ӵоже Быдӟым ожен герӟаськем кырӟанъёсты, маршъёсты шудоз. Кисть руки опусти со знаменем. Равнение держим. Пятая, шестая шеренга. Ижкарын нырысетӥез бадӟым репетиция радъяськиз. Миым пандемиен сэрен парад ӧз ортчы. Соин туэ тросэз пусъё, бадӟымгес саклык висъяно луэ строен ветлон быгатонлыкъёслы. На тренировках люди преодолевают километры, на параде надо будет пройти просто 150, 200 шагов. И восторженные взгляды детей, аплодисменты зрителей будет вот нашей оценкой. Сегодня будет жёсткий отбор. Мы выберем лучших, а те, которые не выдержат, ну, будем прощаться. Туэ парадэ 2000 пала адямиос пыриськозы. Со МЧС-ын, УФСИН-ын, МВД-ын, Росгвардиын службазэс нуисьёс но егитъёс, патриот клубъёсы пыриськисьёс, кадетъёс. Оглом 40 расчётъёс. Выльёсыз пӧлысь танкистъёс, соос Михаил Калашниковез буре вайыса но Афган оже пыриськемъёс. Нимысьтыз та расчётъёслы шуыса туэ дӥсь но куризы. Выль техника возьматэмын луоз, ми тодӥськом, луоз ТОР, арктический ТОР, Оса но Аксион завод возьматоз Шилкаез. Шилка вуэмын Самара музейысь. Быдэс ар со милемыз возьмаз, и зэмзэ но оскиськомы, 9-тӥ мае ми сое возьматомы шуыса. Техникаен ӵош нырысетӥ репетиция ортчоз 29-тӥ оштолэзе. Со бӧрсьы репетициос луозы на 5-тӥ но 7-тӥ куартолэзе. Та нуналъёсы Ижкарысь шор площадь котырысь урамъёслэн ог люкетъёссы 19-ысен 22 часозь автотранспортлы ворсамын луозы. Борис Петров, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Иворъёс».